pensa, ma so casa, fai da mangiare a uno. Facciamo come i... Parlavano dei numeri di 04, più o meno. Sì, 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 sì. Ma sono le 10, quindi devo partire adesso. Ciao. Sì, infatti. No.